অনুকূতি হাংকনি বিশিঙ খবজাকনাই পঞ্চমনগর আমচাইনি নিউ লাইফ একাডেमी स्कूल क्लास 1 रि-एडमिशन खलाई Rwkha खरकसा चिराय केल्विन देबबर्मा मंगै बनो Rwkha हामस्रंमुं माननि बागै कमलपुर TWF नि मेरि देबबर्मा केल्विन देबबर्मा नि बुमा बो अ हानो याकारि थांजाक तै बिनि बुफा बो तै कुबुनि बुरैनावै कताल नुखुं खावै तंगैखा हायनि बागैनो bono rungsrungnani bagui naikolnani bagui barjanamani bini yongsong bai no tongoi bo rungsrungui tongmani phiaba re-admission khlaimani angui tongmani dorawono kwaktama manui Kelvin Debbarma no re-admission khainani yak fologui Rwkha Meri Debbarma tei je nangmani boyrok bahaino pai kabukha tei o chirani thinang kaham tongnani bagui bo diei kabukha TWF ni Meri Debbarma Hambai media friends ini oro shopai manmani khingkhe oro jung Panchamnagar area Unukoti district New Life Academy School lo khoroksa charai bini Buma thijak Bupha bahaino kumun songchar khlai bwsaya kari klangjak bini bumungkha chirani bumungkha Kelvin Debbarma tai bini yongburi bai botongo bini yongburi bono poririnai ni bai gosija khaifano re-admission khlaimanya boi paimanya angui dini khnawai oro shokpaimani bini yongburi balai khana bkha khamjak engkai aboni bagui chung tongoi manliya chung ma phaika bono jabanani bagui bono tawi admission rok paidrok bini boi je nangmani nahar laikha tabu chung oroni thangnai ocharaini भबिष्यत जाते kaham hungthung chung kaitorni thani surinai tai o school bo amo haithaino TBCU ni kaisa branch ang oroni ukobai bo kok salaika borongni SMC ni president chini takhok Ajit bai kok salaika emonki bini thangnai 2 mas ni bini beton maso 600 taka khlai je tongmani abono mas kaisa ni consider khlaika bo SMC committee ni president bai kok salaimani yagulo principal bai kok salaiui 600 taka discount dioi Rwkha tai je nangmani bini admission fee bini boi ni joto rang rok rilai chungtawi admission ngoi paidrok engkai acharaini bagai chung surimungo tongnai kotor kolok ungthung buma bupha kuri phano bini yongburi sung jate bono kaham khlai naikani khlai manthun tai bwskango bini taibo class kotoro kanai botini class 1 standard 1 admission re-admission ungo result bo belai khano kaham bo tuition kuri tu phano porioi kaham result khlaika tai bwskangni salrok bo kaham result khlaimannai tai bono bwskango amahaino class 3 o kamani jaga jora rogo bono central school rogo ekalobbo rogo de chung ba nobodoya rogo de chung bongno admission khlaimana chung chaitokmuni digi tongnai tai oro local je leader tongnai chini TWF ni block president chini oro Sumila chini bukuk Sumila sahormani bisingtino angtini oro sopai mankha tai oro haina hai mailung bisini bo chairman chini bukuk Miturani Debbarma bobo tongo tai bini yongburi song khorokni tongo borok sarkarni hoite kono facility manya hne kablaikha phaimani yagulo sarkarni je bata mannani rok aborok manya engke aborokni bagaibo aroni local jara leader tongnai rok borokni upre daitto tongnai borok abono naikani khlai rinani untho asukla